Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Pusaka untuk saya sapa masyarakat. Dan kali ini hadir dengan tema etika batuk yang baik. Sebelum kita masuk ke tema pada minggu kali ini, saya sebelumnya akan memperkenalkan diri terlebih dahulu dengan saya sendiri sebagai moderator Muhammad Putri Akbar yang akan ditemani dengan Ibu Cecilianti AM Kep sebagai narasumber kita pada minggu kali ini. Untuk informasi sedikit, Ibu Cecilianti ini adalah pemegang program TB tuberkulosis di Puskesmas Muntikayu. Dan untuk mempersingkat waktu kita pada kali ini, langsung aja kita akan masuk ke materinya. Untuk itu sebelumnya, jika ingin teman-teman yang akan bertanya, silakan ketik di kolom IG Live kita pertanyaannya. Saya langsung saja nanti diketik ya. Pada Ibu Cecilianti kami persilakan. Terima kasih Pak Fikri. Perkenalkan, nama saya Cecilianti. Saya pemegang program TB baru di Puskesmas Muntikayu. Sedikit memang menyangkut tentang TB baru etika batuk. Ya. Sebelum kita memulai, bagaimana sih etika batuk yang baik dan benar itu? Sebelum kita mulai, pertanyaannya, pernahkah kita mengalami atau terkena penyakit batuk? Penyakit batuk. Ya. Pastinya semua orang mengalami Pernah. itu. Pernah. Nah, kita sendiri aja mengalami itu. Ya, sering pasti ya kita batuk-batuk. Cuma stigma di masyarakat ini bagaimana secara menutup hidung atau mulut pada saat batuk itu yang benar ya. Ya, betul. Batuk, etika batuk itu sendiri sebenarnya tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau dengan bagian dalam. Ya, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Oleh sebab itu, untuk menghindari hal tersebut, etika batuk bersih itu merupakan hal yang harus diterapkan pada kehidupan kita sehari-hari. Gitu Pak Fikri. Nah, ini Bu, kalau Ya. itu alasan kenapa sih etika batuk ini sangat penting itu diterapkan kalau kita sedang mengalami batuk? Oke. Karena penyebab terjadinya batuk itu, etikanya itu reaksi yang terjadi apabila sel-sel pada saluran udara, kemudian di belakang kerongkongan teriritasi apabila terdapat iritasi pada paru-paru, dan reaksi alami dari tubuh itu sendiri. Karena ketika kita batuk itu ribuan bahkan jutaan bakteri maupun virus yang kita keluarkan. Untuk itu kita harus menggunakan etika yang baik dan benar. Gitu. Jadi kalau batuk itu jadi kita harus menutup dengan lengan bagian dalam atau dengan menggunakan tisu ya. Betul. Apalagi saat pandemi ini ya. Kalau kita tidak lakukan seperti itu, droplet bisa kemana-mana ya. Gitu. Kemudian kalau yang terjadi nih Bu, kalau kita kan apa yang terjadi ketika kita batuk tidak sesuai dengan etika batuk itu? Kalau kita misalkan batuk karena ini kan droplet itu apa? Yang ini. Karena memang masyarakat itu sepertinya sudah memakai etika batuk. Etika batuk. Ya. Contohnya misalnya di pertokoan atau di tempat umum dengan cara menutup dengan telapak tangan. Ya biasanya seperti itu ya. Ya betul. Bersin salah satunya kan. Padahal itu sebenarnya etika yang masih kurang tepat, tidak baik. tidak baik. Karena bisa kuman atau bakteri itu, virus itu menempel di sela-sela jari. Kemudian si pasien umpama yang batuk bersin tadi, dia tidak tahu apakah dia nanti bertemu dengan teman atau saudara bersalam atau berjabat tangan, sedangkan di sela-sela jari tadi menempel sebuah bakteri atau virus di jarinya, dan belum tentu si pasien tadi langsung mencuci tangan kan, seperti itu. Oh, jadi kalau kan kebanyakan orang biasanya batuk menggunakan telapak tangan ini untuk nutupnya itu salah ya. Apalagi kalau mereka setelah menutup ini
tidak langsung cuci Tidak langsung tangan, cuci tangan. mungkin Ya, interaksi diselesaikan, sama ya. megang apa, megang Ya. salaman atau megang benda kan dipegang orang lain, itu bisa mengakibatkan tertular pada orang yang lain. Nah, ini bukan kalau untuk masa pandemi ini kan orang-orang kan ini kebanyakan bermasker terus. Ya. Nah, kalau bermasker itu kan etika batuk tadi menggunakan tisu atau lengan bagian dalam. Itu perlu nggak maskernya dibuka diganti dengan tisu atau lengan bagian ketika batuk pada saat kita menggunakan masker? Tidak usah, tidak perlu. Tapi kalau dia memang ada batuk atau pilek, bisa ditambah dengan tisu nggak apa-apa ya. Karena masa pandemi ini jangankan dia batuk atau pilek, kita memang harus wajib memakai masker. Ya, karena penularan salah satu virus COVID itu sekarang lagi marak-maraknya kan. Jadi selain memakai APD seperti masker, memang kita harus memakai tisu dan lengan bawah untuk mengurangi penularan kepada orang lain. Gitu. Jadi meskipun sudah mati-mati itu tidak perlu dibuka lagi untuk menjalankan etika batuk itu ya. Karena sekarang harus memakai masker. Iya, wajib harus memakai masker. Kalau bisa kita itu cuci tangan habis megang sesuatu atau benda apa harus tetap di tangan ya, untuk menghindari terjadinya penularan penyakit tersebut. Selain dari etika yang batuk yang salah itu, selain menutup dengan telapak tangan tadi Pak Fikri, kita juga tidak boleh berludah atau membuang dahak sembarangan. Ya, sembarang tempat. Ya, kemudian tisu yang kita pakai ketika kita bersin tadi tidak boleh kita buang sembarangan. Harus ke tempat sampah. Harus supaya tidak virusnya berterbangan di udara dan tidak merusak lingkungan. Nah, itu tadi kan kita, kalau tadi kan Ibu bilang batuk tadi dahaknya tidak boleh dibuang sembarangan. Itu kenapa Bu? Kalau kalau batuk kan biasanya kan sering di tanah atau di mana itu dahaknya buangnya. Karena itu bisa menyebabkan apa? Penularan bisa karena bakteri kita nggak tahu, seperti bakteri tuberkulosis kan, TB paru, kemudian sekarang juga virus corona, itu bisa begitu pesatnya penularan atau penyebaran ke masyarakat atau ke orang lainnya sekitar kita. Makanya jangankan kita semasa pandemi ini batuk pilek aja, kita harus menjaga diri dan orang sekitar kita dengan cara memakai masker, kemudian tisu dan juga lengan bawah tadi. Itu yang benarnya. Memakai masker itu memang harus wajib sekarang. Jadi kalau sudah batuk menggunakan tisu tadi tidak boleh sembarangan juga ya. Itu kan banyak terdapat virus dan bakteri ya, jadi bisa mungkin dibuang di tempat sampah yang sesuai yang memang tepat. Kemudian untuk dahaknya itu tidak boleh sembarangan. Tidak boleh sembarangan. Kalau bisa langsung di tempat yang kayak tertutup aliran pembuangannya itu Bu ya. Iya, betul. Dan juga kalau memang sedikit kita mengarah ke batuk yang memang kita periksa lebih dari 1 minggu, kelihatan memang harus berdahak. Iya, setelah kita observasi dan kita pantau, sudah kita beri obat seperti 3 hari, sudah kita beri obat, ternyata pasien tadi masih mengalami batuk, dan itu wajib diperiksa dahak. Dahak. Jadi kalau lebih dari 1 minggu batuk berdahak, setelah dikasih obat batuk tetap masih batuk, kita harus periksa dahaknya. Sekutumnya itu. Ya, karena bakteri tuberkulosis sepertinya juga sekarang lagi gencar. Memang sekarang itu di masa pandemi ini banyak masyarakat itu takut untuk berobat kan. Takut batuk itu dibilang langsung COVID. Gitu. Padahal TBC sama COVID sama membahayakan. Untuk itu walaupun masa pandemi, untuk masyarakat yang sedang menonton live kita pada pagi hari ini,
ayo kita berobat, ayo kita periksa dahak kita. Kalau memang itu merasa tidak nyaman, sudah tidak aman, kalau sudah minum obat masih saja merasa oh saya ini memang ada sakit gitu. Di Puskesmas Puntikai itu sudah tersedia. Ya, gitu. Jadi untuk ini teman-teman yang batuk berdahak lebih dari seminggu diusahakan untuk ini yang berobat ke klinik atau puskesmas terdekat ya, supaya kalau itu dia TBC bisa dicek ya, secepatnya ya, secepatnya kita cepat sekarang pemeriksaan dahaknya kan sekarang, dan kalau memang hasilnya sudah kita dapatkan dan terdiagnosis memang TBC, langsung kita beri obat paket ya, obatnya juga sudah dapat dari pemerintah. Itu langsung berarti misalkan obatnya labnya dia TBC berarti langsung ya, puskesmas otomatis langsung ngasih obat ya. Kalau memang dia negatif dari pemeriksaan dahaknya, yang kita anjurkan untuk berobat batuk secara biasa. Berobat secara biasa. Satu lagi Pak Fikri. Ya, kalau etika batuk dan benar tadi kurang ini ya kita. Salah satunya memakai masker, fungsinya ya melindungi dan mencegah atau mengurangi efek negatif dari vertikal atau polusi kuman di udara yang dapat mengganggu kesehatan kita. Kemudian menutup mulut memakai tisu. Ya, dan ketiga memakai lengan tadi. Setelah itu masih kita lakukan kalau memang kita ketemu atau di dekat air mengalir, kita wajib mencuci tangan. Ya, kita wajib mencuci tangan dengan cara yaitu basahi tangan dulu pakai sabun, kemudian telapak tangan, setelah itu punggung tangan, ya, sela-sela jari, kemudian mengunci, gerakan mengunci, ya, ketiga putar ibu jarinya, setelah itu ujung kuku, setelah itu bilas lagi dengan air mengalir sampai pergelangan tangan. Saya rasa kalau kita sudah menggunakan etika batuk yang benar, ya mencuci tangan juga ya, secara benar juga, ya, insya Allah kita terbebas dari ini ya, virus dan bakteri. Mungkin itu aja. Fikri. Itu tadi materi yang ini sangat baik yang disampaikan oleh Ibu Susanti yang mudah kita mengerti tentang etika batuk yang baik. Apabila ada teman-teman yang ingin bertanya, kami silakan langsung mengetik di kolom komentar IG Live kita pada hari ini. Kita tunggu sebentar Bu ya. Ya, boleh. Belum ada pertanyaan apa ya? Kita lagi sibuk sana. Kondangan. Nah ini Mbak ada pertanyaan ya, dari ini Ibu Endah ini. Ya. Bagaimana sih caranya mensosialisasikan etika batuk itu ke masyarakat? Etika batuk yang baik itu. Cara promosikannya. Cara mempromosikannya. Salah satunya kita kan pergi posyandu. Oh, posyandu. Ya, posyandu lansia. Posyandu balita juga bisa karena bisa. yang mengantarkan anak-anaknya kan orang tuanya. Jadi salah satu kita untuk mensosialisasikan dan mempromosikan tentang etika batuk. Pastinya apalagi lansia-lansia sekarang itu sering batuk. Ya, namanya juga sudah lansia kan, mungkin batuk, buang air ludah atau dahak sembarang kan. Terkadang terdapat saat kita di sana juga sering kayak gitu kan. Makanya memang stigma masyarakat itu memang yang saya bilang tadi menutup dengan telapak tangan itu ya, menurut mereka itu sudah yang paling benar. Ya, paling benar. Tepat, ya, paling tepat. Nah,
disitulah kita ketika kita turun ke lapangan, ke masyarakat. Ya disitulah kita mempromosikan salah satu etika batuk yang baik dan benar itu dengan cara menggunakan tisu atau lengan bagian dalam. Ya. Itu tadi jawaban untuk yang bagaimana mensosialisasikan etika batuk yang baik di masyarakat. Jadi dari puskesmas kita itu bisa, kalau ada posyandu, lansia atau balita itu mensosialisasikan etika batuk juga Bu ya, pada saat kegiatan itu. Bisa juga ketika kita ada lintas sektor, antara puskesmas dengan kelurahan, kecamatan ya. Semua orang bisa kok mempromosikan itu ya, karena itu hal yang sehari-hari kita hadapi ya. Karena kan kita juga sering batuk-batuk ya, juga kan di dalam rumah kita pun sendiri ya. Ada itu pasti. Terima kasih Bu Cecilianti untuk jawabannya ya. Kalau tidak ada lagi kita langsung ke kesimpulannya aja ya. Dan jadi untuk etika batuk yang baik itu ada yang pertama itu bisa menggunakan tisu, kemudian menggunakan lengan bagian dalam. Kalau untuk masker tidak perlu membuka masker Bu ya. Nah, kemudian jangan lupa untuk selalu cuci tangan menggunakan sabun ya Bu, ketika dan air mengalir pada saat setelah batuk menggunakan lengan bagian dalam ataupun menggunakan tisu Bu ya. Tadi ada cuci tangan yang benar itu ada 6 langkah prosedurnya. Tadi yang mulai dari gosok telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, gerakan mengunci, kemudian ibu jari dan ujung-ujung jari. Itu tadi materi yang telah diberikan oleh Ibu Cecilianti. Terima kasih untuk ini Bu. Kami juga dapat ilmu yang banyak juga nih tentang etika batuk juga nih. Ya. Pada ini pemirsa IGTV Pusaka, kami mohon undur diri dan jangan lupa untuk menyaksikan live IG Pusaka Bentika Sapa Masyarakat setiap hari Sabtu pukul 9 atau pukul 10 tergantung jadwalnya nanti. Jangan lewatkan ya. Terima kasih Bu Cecil. Kami mohon undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.